Jadi songon jamita hita di tamakorni di pertangata pada di tikyo songon nata surat di Roma ono namu pesian di 15 sahat di 27 dua ragam pangoduyong atong piha nama merdu sama kita anani gonggoman ni asini rokai indada ginonggoman ni patiki kita dauma anggoy dang diboto hanguon ia tusi di pasat tamu dirimuna gawe hatuan di pangoloi hatuan di hamu akan na mangoloi manang hatuan di dusa hamu hamatian manang pangoloi ni hati goran alai maluyate madi debata alasan putiki pangadupan muna di dosai gabi bangului hamun waeng sian nasaru hamuna dirhu nipuda nang sahat tuhamu alai dung baru hamu siat dosai gabi tuduk dohamu mangului hati gorani ruhu ni jolma ma hupamahon ala di hagalion di daging muna alai songon naung pinasa muna akaruas muna gabi pangurui di hagudaron dohok dinasa uhu mangulahun nasa uhumi songoni mapasal tamun waing akaruas muna tuhati goran lahu pabadi hokamuna tutunian ujus hatoban didusai hamu malua hamu syar hati goran atong dia do parbuina disi akan hilalam muna anggon waing ay hamatiad do hapati anak alai dung berdua hamu siad dosai dung gabi pangului di debata hamu adong do parbui muna tu habadiau jala hanguluan na salililing na do hapati anak ayupa tinuhon ni dosa do hamatian alai basa-basa ni debata do hangulua saliling-liling na marhite-hite Kristus Tuhan tu kita nani haulongan amang dainang di bagasan buah ni Yesus Kristus molo tidak tu kita hatuban tung masyayutian do hatta jala olo do sabtawi majolo di kita olo pitor pinasta manong na pitor naeng didol tukos si majung naeng hamu amanami inanami nang naposobulong na lihalongan di bagas sa Tuhan Yesus Kristus molo diharap batak hatuban ninna masay torudo kidudukan na jala na jolo ninna ditoro ni bara do inganan na alana na julo baru mapanggung dok darong do pisimi rak do papahanan do nasida ati pedang hia binegion alai songonima ninna jala dan hia mas o tujang tonga manang dari ruang tamu tung mas seliasi tutudo jala leado ditukar lo tusi tu corona jadi molodung songonipe pandangan negatif ni jolma tuhaleaon nabudi alai masai torudo kedudukan di dang margogo hatubani tu dia pe lomoni tuan nado tu dirina tu ibana jadi songon objek sendiri do ibana tuduk do tutuan na dang bui ibana majalo ikut si pangudui do ibana jadi ido pangatusion ni hatuban gabi dirajai na mengarajai ibana dan adong hak na tu diri na sendiri
Hamu akadamang dainang naposobulong na niholongan di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Tung tarzalaw kita day molo didok kita hatuban. Ada di baga sa ditikyo di patameata di turpuko didok do kita hatubani dipilit laho makonaho tuita songod dia 10 pitu 10 rodi 20 dia na 20 hatuban ni dosa damang dainang naposobulong na nihaulongan di bagasan Yesus Kristus adorang sa tatanda Kristusi hatuban ni dosa ido hita pola do Tuhan ni mate dihau pinasilang holan hongo kopita asa melua hita sian para hatubanon ni dosa alay dung melua hita sian para hatuban ni dosai asa madapot tadi si hanguluan ni hati goran jaladohot hati gorani gabe si gonggomi hati goran mahita jadi dung terdiri kita di bagasan gor ni ama anak doktor di Purbadia melua mahita sian dosai damang dainang naposobulong na nihaulongan di bagasan gor ni Tuata Yesus Kristus dilalaroha doi jala sudido hita olo do hita magabus sobbang iri hati manangna hita madokkon halak batat na madok elak latetean alay di pangido turpukon unang be olo hita dirajai akai alana paling saunari alana unang adong di hita ketersinggungan terluwi ma tu akka dengan nama akka si inum tuak adong no sada songon hata nialak kita na maddokon manang na songon tudus Roma inat na maddokon amang siya dupan beta hita tu partangyangan ninna aday ahama di dokon amatay ho majola tu si inatta au tu kuli tuak doaw jadi Roma inatay maddokon aha do labatan na ho na si minum tuaki jadi Roma amatay maddokon molo sa minum tuak kau dan tigor kubereng tiangon aday do molo minum tuak kau hope hubereng gabi sungona tapubaga do amala patani sinuang di pakatubat 2 kilo amatay gabi hatuban ni tuak manang na hatuban ni hisap-hisap ni daging alay dung di bagasan hati urong manang na di bagasan hati kurang ibana dan olo besa minum tuak ahama di dokon molo adong mau late alay molo sadong dan dia tardok lapatan na nunga di gonggomi hati uroni ibana lastarida mainia di hita ruas ni hakai bekulu ringgas mahita mal minggu di 3 minggu ringgas pertangyangan ya kaharita ama ringgas madohoti akka kurama nang ina ringgas madohoti akka kurina manang na PPR nang Sony akka penbet nang remaja jadi ahama jabar tadi si habadiaun jalato di ima di sanhub na pasu-pasu na siyat Tuhan ay upan ni natinor di dosa no hamatean alay basa-basa ni debatado hanguluas sa liling-liling na marhite-hite Kristus tuwatay. Amen.